uroe peunyata Aceh merdeka. Oh, uroe peunyata keulayi Aceh merdeka. Uroe peunyata keulayi Aceh merdeka. Meumana Aceh nyoe ka merdeka, tapi nyata keulayi, keubeue hana soe teupeue. Maka jih di geutanyoe, dalam tapeugah haba nyoe, na kheueh tapeugah peukara ureuëng nyoe beuteupeue Aceh merdeka. Jadi, keu bèk tapeugah. Saboh. Peukara Islam di Aceh tapeudong, di Aceh hana teudong Islam. Ureuëng Islam di Aceh. Islam nyan peu kheueh 'oh seumayang Jumat mantong nyang paleng rayeuk, 'oh seumayang raya cok, kisah puasa mantong. Nyang peukara buet siuroe-uroe nyan peukara riba. Peukara gleh-meugleh, peukara zakeuet, bagi zakeuet, peukara peutimang aneuk yatim, peukara ureuëng peubuet jinayah, peukara peukheun peundidikan. Nyan lam peujak lagèe Islam, nyan hana tapeudong, payah tapeudong ata nyan. Lam ileumèe Islam nyoe tapeugah cuntoh peundidikan. Peundidikan nyoe na peureulèe ain, toh peureulèe ain Islam, peundidikan nyoe. Peureulèe ain jih peue nyang peureulèe ain nyang wajéb that tapeureunoe tiep nyawöng manusia di Aceh peue? Ileumèe tauhid. Teutapi na ileumèe tauhid, nyan ka PAUD, nyan peurunoe tauhid bak PAUD nyan. Jak peurunoe happy birthday sinan nyang na lôn kalon. Mungken hana mandum lôn kalon pat sipat dua pat nyan. Nyang hana, teupeu jih, nyang peureulèe tauhid nomor nol phôn nyan. Nyang wajéb toh nyang peureulèe ain, nyan nyang peurunoe phôn, nyang peureulèe nyang dasar phôn nyang peurunoe. Kon ileumèe apa, kon ileumèe. Oh, nyan, di mana peurunoe PAUD, peurunoe sikula persiapan untuk teurimong Indonesia. Hana lé peukara Islam. Jinoe lé aku Islam nyang di yup nyoe, nyang 27 droe ureuëng di ateueh di miyup nyoe. Nyoe padum droe, di gadôh sa meusiplôh droe na ureuëng nyang hana paih baca Quran. Kureueng na, leubeh na. Kadang jeuet takheun 30 droe cit hana paih baca Quran. Hana pakon lé. Padahai nyan wajéb ateueh geutanyoe. Peureulèe ain lam peukara nyan. Padahai na peureulèe kifayah. Peureulèe sikula di jak sikula nyang meurunoe A, B, C, D nyan, nyang meurunoe nyan ileumèe matematik, ileumèe nyan, nyang ileumèe dudoe, meujeupang keudroe nyang lam gurée baju, hana ya apa, hana ipeugah pendidikan dipaksa ureuëng lagèe dipaksa ureuëng Aceh nyan, hana. Di Jeupang keudroe. Jeupang nyan meurunoe dari, karena jih keu ureuëng Islam, dipeurunoe cara droe nyan, dari glah tamong bak TK, bak PAUD nyan, sampai glah lhèe SD atau glah lhèe sikula mi, nyan dipeurunoe cara adab. Cara mudi, cara adab. Kiban peugah haba ngon ureuëng tuha, kiban tapeugleh rumoh, kiban bantu ma i rumoh, kiban tasuet ilop, pat suet sipatu. Nyan nyoe bak sikula Jeupang nyan. Nyan nyoe dari glah sa, nyang glah sa SD nyan sampai sithon glah sa SD nyan. Nyan watèe aneuk miet ka iwoe sikula uroe nyan, ijak kuri, balek kursi, balek meja. Ibalek nyan, balek meja, balek kursi nyan. Lam glah nyan, dibalek, jicok kursi nyoe, dibalek keunoe, balek keudeh, buku ipeuh siseuek. Nyan murit ban tamong phon nyan keuwajéban peutimang mandum mata guru nyang balek-balek baroe nyan. Tiep uroe nyang sithon dipeugét lagèe nyan dipeurunoe, didoktrin cara beumato. Maka Jeupang nyan ureuëng that mato teumpeue peukara. Di Jeupang, padahai rumoh ubit, jalan ubit nyan, jalan ubit Jeupang. Karena nanggroe ubit, di jalan ubit, maka Jeupang jareueng moto rayeuk. Moto rayeuk, dalam gampông moto ubit, ubit moto Daihatsu Carry, labi-labi bak geutanyoe nyan. Nyan trok pi beubeuna cit nyan. Nyan L200 masôk rayeuk that nyan moto nyan Jeupang. Nyan moto pribadi. Beubeuk moto nyan. Di keuneuk jép umek keuneuk keudeh, bèk parkir beujeuet, bèk parkir beu-ulèe ukeue, bèk likot, beutarék iku likot beujeuet lagèe nyan. Kiban cara ba moto nyan neukalon nyan bak YouTube neukalon nyan. Neukalon YouTube 100 boh YouTube jeuet neukalon. 99 boh YouTube nyan neukalon ureuëng Jeupang cara ba moto nyan. Sitang kiban cara ureuëng Jeupang mat sitang ba moto nyan saban mandum neukalon tu nyan beukeuh. Karena dipeurunoe ata nyan. Jeuet neukalon dan contoh nyang penting. Nyoe bak tanyoe mat siblah jaroe meunurot dia. Tapi Jeupang hana dipeurunoe. Kiban cara ureuëng duek mat sitang ba moto. Nyan trok bak mat sitang moto lagèe meunan cit teumuléh. Nyan cara mat peulopèng nyan meusaboh Jeupang saban mandum. Dipeurunoe lé, karena awaknyan ka dipeugét nyan, nyan kafé. Tapi bak tanyoe tapeugah Islam nyoe, hana lagèe nyan. Islam babah-babah mantong. Contoh di gampông lôn na keujadian, bèk lôn peugah gampông, gampông lôn le, lôn di Tiro pih lôn, di Garot pih lôn, Lôn Putu pih lôn, di Meureuh pih lôn, di Indapuri, di lôn le gampông. Lôn peugah gampông lôn, piléh droe ateueh gampông nyan. Di gampông lôn na keujadian saboh meunoe. Watèe lôn woe Aceh ka lheueh, kon lam ka lheueh that, mungken lam 6 thôn ka likot. Lôn duek bak saboh jambu, jambu jaga. Diseuôt lé si Pulan. Geukheun lé si Pulan nyan, "Eh, na Teungku Pulen, peugah droe ulama. Jak teunak kèe bunoe hana kuseumayang." Peue lôn na beuet bagai nyan, kupeugah peurunoe-peurunoe jak teunak lôn. Nyan adab ureueng Aceh jinoe. Watèe ulama teugor untuk seumayang, beungèh keu ulama. Nyan soe tanggong jaweueb nyan? Soe tanggong jaweueb? Nyoe keudéh mangat na peugah tanggong jaweueb ulama. Ulama hana leubeh kuasa daripada tanggong jaweueb ulama. Nyan tanggong jaweueb nibak peumeurintah. Meumakna di sinan, Islam di Aceh payah tapeudong. Watèe jameun, lôn teuingat mantong, kon di gampông, di Banda Aceh, teuh ubit lôn nyan, thôn 70-an nyan. Watèe uroe Jumat, di binéh Meuseujid Raya nyan keudéh hana nyang tôb. Peuduek piampôh mantong ikeue. Seumayang Jumat, sijeuem teungoh. Ngon keurubah, ngon seumayang, ngon sot silop sampoe teubiet bak Jumat, meusak-sak teubiet tamong nyan bak Jumat nyan sijeuem teungoh habéh watèe. Sijeuem teungoh geupeuduek nyan palang pintoe hana gadôh padahai keudéh. Inoe cit seumayang asa mantong payah tôb keudéh. Nyan harôh jaga. Meunan gisa seumayang asa 10 minèt nyan gadôh ubé peue nyang na lam keudéh. Man bèk tapeudong Islam. Jadi, bahasa geutanyoe bèk tacok keubanggaan tanyoe Islam sang-sang kaseb peue nyang kana sehingga leubeh hadé. Kadang-kadang meunoe, kon maksud gobnyan geupeugah nyoe lôn lawan gobnyan, gobnyan kon. Kadang-kadang geutanyoe teumarit ngon ureueng beuna tanggong jaweueb keu tuboh droe, tanggong jaweueb keu bansa, tanggong jaweueb keu ureueng dan tanggong jaweueb keu Allah. Jadi, bèk seubab geutanyoe tapeugah nyoe, nanti jeuet keu doktrin ureueng laén, sehingga ureueng laén nyoe dipeulikot Allah, nyan desya geutanyoe cit deungon hana tasada. Ka geutanyoe Tuhan, hai, tapeugah nyan ureueng nyang bak ulôn. Teutap kah nyoe, toh tanggong jaweueb nyan. Ka peugah ka salah. Ka meunan. Jadi, geutanyoe payah tamarit, beuna tanggong jaweueb ateueh tuboh, ateueh bansa, ateueh agama, dan ateueh Allah. Ikôt Allah untuk peue nyang tapeugah lé geutanyoe. Nah, meunan. Nyang meunan bak lôn nyan, han saja nyang pandangan untuk keumandum ureueng bansa Aceh. Maka jih lôn leubeh galak nyoe peukara Aceh Merdeka nyoe kon aksi nyang peureulèe dikeue, kon buet nyang peureulèe dikeue, kon keuretam-keuretum peureulèe dikeue. Ata nyan peureulèe mandum cit, tapi kon nyan dikeue. Nyang paleng peureulèe na kheueh keusadaran geutanyoe dalam peumeurdeka. Pakon meurdeka mantong lam peugah agama? Peukara agama ka geupeugah lé teungku laén. Jadi, lôn ikot teungku laén peukara agama, tapi peukara laén hana geupeugah peukara meubangsa, peukara meumeurdeka. Lôn cok keuwajéban lôn peugah nyan nyang hana meubacut pih niet untuk peulikot peukara agama nyang na di Aceh. Nyan meunan. Keuban jeuet meunan guru-guru Kamboja. Makanya bèk beungèh keu lôn tu. Lôn payah mita ngon peungoh cit. Ibarat lôn peuet lom guru Kamboja. Jeuet, peugah nyoe, izin follow jeuet, neufollow laju lôn kadang-kadang tu. Ilôn kadang-kadang lheueh na ureueng follow, kadang-kadang tuwoe lôn follow bèk, lagèe meu'ah cit. Mai lôn maka jih, lôn peugah cit. Di lôn keudroe ya bacut sibeuna gambar tangkurak kan, follow laju untuk kan. Ha, sibeuna gambar tangkurak ya bacut nah. Lôn follow laju untuk kan apa. Nyoe laén tu. Lagèe abah nyan. Hana trang tu. Peue di lôn lumpu basa jeuet, basa Gayo jeuet, basa Melayu jeuet. Nyang bèk peugah haba bahasa Melayu Indo nyang dong teh nyan tak lupa peudeuh buet. Sama ma bahasa Melayu Sumatera juga ilôn. Oh. Nyoe bahasa Melayu Jawa nyan hana teu'oh keu nyan, pat kupeuduek dong, payah ulôn deh, bak peuduek deh, duek dong.